Well, esaki nos, mi kier bisa cu nos ta sumamente contento y orguyoso cu nos damas y caballeros a participa na Marriott International Competition cu ta Master of the Craft. En total nos tin 11 participante cu a participa den categoria di culinary y 7 participante den categoria di mixologist. Con esun di culinary bay? Kico tur mester haci? Kico mester cushina? Y cua ta e ingrediente special cu mester usa pa completa e cuminda? Well, esun di culinary, nan nan a haya un special ingredient cu ta mushroom. Anto, nan mester traha algo cu enfoke riba e ingrediente cu ta mushroom. Esaki ta un cu nos a keda sumamente sorprendi cu nan a bin cu idea nan diferente pa por haci un plato delicioso pa e judges nan, incluyendo e mushroom. Y di esun participante, ken ta esun cu a gana esaki? E ganador ta Jordel Doyle, cu ta traha actualmente den BLT Steakhouse. E ganador nan lo representa e hotel na Mexico, den Master of the Craft. Y pa e parti di beverages, tin 7 participante, di cual cu traha tremendo beverages. Y nan mester usa Wali Shali, un producto cu ni mes no sabi di eigenlijk, of un mata. Okay, let's see how this is gonna go. Pero con esaki mester bay? Well, ami tambe a keda hopi sorprendi, ora m'a wak ingrediente ta Wali Shali, mi mes no tabata sa kico ta Wali Shali, pero nan a sa di inventa delicioso bebida, cu nan por inventa diferente licor, pero incluyendo e Wali Shali, y e ganador ta Jorge Sabino, cu ta traha na nos Pool Beach and Bar Madero. Y tambe ta representa Ritz-Carlton Aruba na Mexico? Si, nos ganador di culinary y di mixologist, cu ta beverage, tambe lo representa Ritz-Carlton na Mexico. Y mi kier manda un danki mas grandi na nos judges, cu ta Chef Andres, Chef Aver, Rachel di Fungi Farm. Mi kier manda danki tambe na Luella Brazovar, cu ta nos general manager na Turks and Caicos. Well, sabi, na mi di tres biaha participando, e ta algo hopi fun, but cada aña ta bira mas dificil, bo ta siña mas, m'a perde 2 aña caba cu mi aki nan m'a bisa, I'm coming for the win. Y na final, ora cu bo a traha drinks, anto mi mes a wak, ta algo fenomenal. Tin un trabou hasta, cu e suco cu strawberry pone ariba, ta algo cu judge a mester taste cu ne, y bo mes a bisa cu, ja, cada ken na su gusto, pero na final judges nan a gusta e drink, mane cu bo a traha. Con bo ta sinti esaki? E ta un feeling hopi dificil di describi, so bisa ora mi no pensa mi bay gana. Tin hopi competencia duro, tin champ di aña pasa, tin champ di Marriott cu ta deri. Tin basta competencia duro, so pa un rato m'a kere cu mi no gana, anto ora cu m'a tende mi nomber, ta algo hopi nice pa sinti. Awor cu nan a representa Ritz-Carlton Aruba na Mexico, the Master of the Crafts, I guess, di tur parti mundo, no, cu tur otro bartenders nan di Marriott Ritz-Carlton. Con ta bay prepara pa esaki? Well, bueno, por sin experiencia, mi tin just 4 aña haciendo esaki caba, mi ta stima mixology, anto mi ta bay sigui studia new techniques, new flavors, new trends cu ta going on right now y mi lo ta sigur di ta bon prepara pa ora mi tin cu representa Aruba na Mexico. Mas na Mexico, ki lo ki tarea cu nan tira bo cu ne, bo lo zorg di make the best out of it y traha bo mix drinks miho cu bo por. Sigur cu si. Once again, mi tin hopi aña haciendo esaki, dus un bes cu ya bo tin hopi aña, nan ta duna un cos, un tarea, y bo sa basically bo mente por pensa ongeveer ki notes bo ta bay usa, ki spirits bo ta bay usa, dus ja, mi tin hopi aña haciendo esaki, dus mi ta sinti mi basta prepara. Awor pa 2025 cu nan bin cu Master of Crafts, bo lo participa pa defende e titulo? Ah, esey mi tin cu bay check cu mi yiunan, aki nan ta bisa, pero mas sigur cu si, mi lo kier ta un back-to-back champ, so mi ta kier bo pa spera mi otro aña trobe. Perfect.